Servus, grieß di. Schee, dass mir heit zamm meditieren. Sobald du aso dahockst oder liegst, dass für di die nächsten Minuten bequem is, derfst deine Eigerl schließen. Und glei emol mit der Nasen tief einatmen, so dass dei Bauch und dei Brust ganz voll und weit wern. Und durch en Mund vollständig ausschnaufen. So richtig alles aussehauen, was d' grad nimmer brauchst. Nochmol. Ganz tief einschnaufen durch d' Nasen. Du bist ganz voll mit Luft. Und dann die Luft durch en Mund wieder loslassen, bis d' ganz lar bist. Gut. Jetzt schnaufst einfach ganz entspannt weiter, so wie's grad daherkimmt. Und na holst emol deine Gedanken in den jetzigen Moment. Und zwar, indem d' einfach zur Unterlag hiegspürst, auf der d' grad hockst oder liegst. Stuhl, Boden, Kissen oder Bett. Und merkst, wie dei Körper ganz schwer auf der Unterlag aufliegt. Da kannt jetzt daherkimmen, was wollt. Du darfst di net rieren. Du bist jetzt da. Na schaust emol, was dei Gsicht macht. Dei Stirn derf si entspannen. Du kannst dein Kiefer locker lassen und deine Augendeckel san jetzt ganz schwer. Gut. Und jetzt hab ich en kurzen Satz für di, der heißt: A Ruh is. A Ruh is derf jetzt die nächsten Minuten dei Mantra sein. Das heißt, a Ruh is san jetzt die einzigen Worte, an die du denkst. Beim Einschnaufen sagst innerlich a Ruh und beim Ausatmen is. Während du einatmest, denkst a Ruh und an is beim Ausschnaufen. Du kannst dir die Worte auch vor deinem inneren Auge vorstellen, wie es da so geschrieben stehen. Beim Einatmen taucht ein Schriftzug auf und du liest a Ruh. Und beim Ausatmen siehst du is. Einatmen, a Ruh. Ausschnaufen, is. Einatmen, a Ruh. Ausatmen, is. Das machst jetzt in deinem Rhythmus noch ein bissel so weiter. Und falls du zwischendrin nauskommst und sich andere Gedanken einschleichen, schiebst die Gedanken net mit Gewalt weg, sondern denkst dir einfach beim nächsten Einatmen wieder a Ruh und beim Ausatmen is. Dabei spürst, wie sich beim Schnaufen dei Brustkorb leicht hebt und senkt. Dei Atem fließt ganz ruhig und ohne Aufwand. Und du brauchst grad nix machen. Nur an die drei kleine Werterl denken. A Ruh is. Un na darfst di langsam vun deim kleinen Mantra widder lösen. Lost die Augen nur kurz zu. Nimmst einfach nur dei ruhigs Schnaufe wahr. Un na hebst die Arm über dein Kopf, streckst di e weng außi, so wie's da grad gut tut. Un wennst magst, na kannst deine Handflächen in Gebetshaltung vor deiner Brust zsammbringen und di bedanken für das bissel Ruhe, das du jetzt grad selber gschenkt hast. Un wennst na moanst, dass so weit is, na machst deine Augen wieder auf. Schee. I wünsch dir noch en gscheit guten Tag oder e ruhige Nacht. Sei gesegnet, lieber Mensch. Pfiat di.